Kardom, nelimen Angtong Ingti, lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sar. Lasi aphrangsi pini alam arjan chengche aphrang neli ahin pen lam kapeklang kangtung abang lapu henlo. APHLC asong pen ASDC asong aphan kopine akimi alam karbok tap kejong lapuson ave. Nelitum ahin pen kedamtang alam arjan kapaklang pon athe abangke ASDC along asongja atum pen APHLC asong aphan kejong halabangso aphuthak si lamvoi kipidun chot. Jasemet pet akehai Jotson Bey alangli Kopili a constituency along mei kedobom ahut APHLC asong aphan mate ameiphu aphan kejongdam halabangso aphuthak si nelitum ahin pen lamvoi pidunlo. Lapen dothulang akehai Holiram Terang alangli ke halabangso ahut abangke ASDC along ameiphu lo. Alangli ahin pen la voter list along abangke Karbi lapen Inglong aso atum si dochot nangji pu kachesong atum aphan Karbi Anglong atum aphan kapeheno lapen alanglitum abangke kachesong chokche pu kejongdam aphuthak si nelitum ahin pen lamvoi pilo. Lasi nelitum ahin pen abangke akaprek akimi alam karbok pu abang ave. Lasi pini labangso alam arjan pen lamvoi kipidun nangji abangke lahenlo. ASDC asong pen anang arboklo akehai J.I. Kathar alangli JACAS asong aphan kapabop. Labangso ajoine si akehai J.I. Kathar aphan jongjung alam jong nangkoklo pu ASDC ahin pen abangke lam nang arboklo. Ilitum alam arjan lang sine. J.I. Kathar akehai aphan pusi jongjung jong nangkok ma. Labang lang non kethom angdeng abang lahenlo. Rat atum ilitum chini nangpo. Non ke Sixth Schedule alam si alangli ke ningje. Autonomous State alam ta alangli ningje pon. Pusi alang abangke rat athengno chepaklanglo. Sitame JACAS atok sur abangke lak abangke Sixth Schedule sose, Sixth Schedule pen an sose ajakong hemprek nangpiji pusi sorkar pi atum kachingvai aphan nanghanglo. Haladak si alangli kapaplutdun. Lasi donmarli atum ilitum ASDC asong pen J.I. Kathar aphan akoi kipi alam arjan itum theklong-etlo. Lasi ASDC asong pen kipudam abang lapuson helo ho. J.I. Kathar aphan jongjung alam kejong nangkok athe abangke alangli JACAS asong pen chi-obup pusi kipudam. Lasi ladak kacheton ma chetonte ma a-logic doma ave ma ilitum kadokave ta chinilo. Lasi komatne konatne asong pen chi-obup pulo tangte halabangso abangphu aphan ahem arit apiso aso adon arap alam jongdam nangji pu chekeng ma. Lake nangli pen neli ta mathadam thek labangso alam abangke. Lasi nelitum ahin pen kipudamji pu abangke keklem kedam kechokche kelele aphuthak chejong nang. Song lapen party atum abangke. Lapen kachejong abang ta kachejong jongjong pu abang kalidet nangji. Komatne chokchedet, komatne asong keklem kedam leledet pulo tangte kopi apotsi leledet, kopi apotsi chokchedet, halabangso alam itum paklang thek nangji. Lahenlo nelitum ahin pen lam klar piji ke. Lapen JACAS asong along pen chi-odun bup pen halabangso asong aphan kapabop pu akoi along abangke nelitum APHLC asong pen kethakdunji abang lapu henlo. Isi asong along aron ateng pulo tangte hadak kejapon nangji ke bisar alam meiphu mate president henlo hadak arpu kethenei lo. Lapen bidi sar mate advisor pu atum abangke bidi kipidun atum. Song along kejapon nangji pu atum abang kali. Bidi sori kipidun lapen advice kipidun atum. Lasi JACAS asong along abangke J.I. Kathar akehai abangke inut advisor mate bidi sar, bidi sori kipidun abangphu. Lasi to sitame halabangso JACAS along advisor mate bidi sar pusitame kacherapdun nangji arpu do lake ahoklo. Puvoiphit sitame kopi apotsi halabangso asong pen kachi-o nangbup ma athe abang nelitum ahin pen paklangpo. Alangli J.I. Kathar bidi sar apotsi, advisor apotsi, alangli ahin pen JACAS kachesong kecheng ahut pen sitame bidi kipidun abang lapuson henlo. Article 244A mate Autonomous State labangke isi political document. Lasi labangso a-political document aphuthak keklem kachingvai kapachunji aphan abangke lake political solution ilitum election kethur, dak democratic adet along abangke ilitum election kethur abangke akenangsot pusi kecheng pen abidi sore pidunlo. Labangso abidi mesen henodak pu jongdamde pin pen sitame halabangso ahut JACAS asong pen labangso abidi sore abangke dengdedetlo. Lapen kedengde chot ta kali, halabangso ahut non kedobom a-JACAS abang le halaso ahut isi abitung abang atum abangke labangso abidi sore abang atum ke lake kroikre pinlo. Lasi J.I. Kathar abidi sore mate bidi sara kipidun abidi abang jongsi dengdedetlo pulotangte haladak abangke hadak bidi kipidunji abang akenang abangke avedetlo. Lasi J.I. Kathar halabangso alam pensi alangli resignation mate arpu kachi-o alo pilo. Lapen haladak kopi pisi ketok ma ilitum kadokave ta theklongji labangke. Lapen hini alam abangke J.I. Kathar alangli Hemprek kevan thekthe-etlo pusi kipu. Lasi labangso alam arjan ta itum lang sinang. J.I. Kathar abangke alangli kemanghu kali, kemanghu chot kali alangli abangke. Thekthe-etlo, Hemprek kevan abang thekthe-etlo alangli abangke. Rat atheng paklang daklo lake. Hemprek J.I. Kathar abangke van thekthe-etlo pu akoi ilitum arjulonglo. Lasi ladak nelitum ahin pen lamvoi abangke lahenlo. Akehai J.I. Kathar non saru aporlo, alangli public mandate mate election along haihe pinlang pulotangte ilitum rat ahin pen abangke democratic aron pen abangke ilitum chotoidunde pinlang. Hemprek hangdun puke ilitum dak Karbi Anglong arat ke chotoidunde pinlang. Sitame ASDC asong aphan abangke public mate rat atum pahai-etlo. Democratic aron pen abangke ilitum chotoidun-etlo. Kachotoidun-e kopi amen penlo? Hemprek longle tik sangse pu amen pensi ilitum ASDC asong aphan halabangso ahut chotoidunlo. Sitame ilitum aphan kopilo nangvanpi ke MOU. MOU mesen heno non amat neli ningjejelang. Sitame ilitum kacharju nangji abangke halabangso ahut ke ilitum MOU aphan le ilitum kachesong kali lapen ASDC asong aphan election kepahai kali Hemprek amen pen. Lasi Hemprek kevan theklo mante ASDC asong abangke, laso alam abang ta ilitum arju nangkokpo. Lapen Chiti achiklo 6 arni ASDC asong pen puthot lam arjan paklang thulo. Halabangso arni ASDC asong pen APHLC aphan lam nangkarbok abangke lapu henlo. August 21 arni abangke Diphu Club along anerlo por 11 pen mei dolo. Halaso amei along nangchetongdun jasemet pet Jotson Bey do-iklo, ASDC kongchunbang, lapente JACAS chairman Khorsing Teron, lapente KSA Bijoy Bey, KSA halaso ke Surya Hanse lang, KNCA, lapente alangli J.I. Kathar meiphu lapen ari sangho alanglitum ta do-iklo laso chingvai along. Si halaso kachingvai arni abang J.I. Kathar kaningje pon abangke itum BJP aphan le vote pinang, BJP aphan pahai nang, neli Sum Ronghang manda batai si chingki-iklo, BJP aphan pahaidet pen itum abang Hemprek hang nang. Hemprek hang nang, kroikre pen ako BJP aphan pa-resign thudet nang. Chingrumpet nang pu ASDC pen kapatirpi amei along APHLC pen chetongdunlo, ahoklo. APHLC ameiphu J.I. Kathar ta dolo, ahoklo. Lapen halabangso ahut APHLC ameiphu J.I. Kathar ahin pen BJP aphan le pahai nang, BJP aphan le vote pi nang pu akoi ASDC pen nangkepi abangke labangke angkur kave alam. Lapen chingrumpet nang pu me kepha kabor-i pen pini arni lapuson halabangso kachingvai ahut lapuson alam non arbok thurong abangke lake chingvai nangnelo pu lapuson angtheklo ma lake. Labangso alam abang neli aphrangsi arjutunglo. Lapen halabangso ahut APHLC asong pen abangke BJP aphan vote jok nang pahai nang pu abangke lake ningjeje. Kosonsi kaningjepo ma labangke manghumeme alamlo. Dak kapamanghuji aphan kabor-i abang lapuson henlo ho. APHLC ameiphu kaningje abangke jongsi Karbi atum lapen Inglong aso atum chingrumpet nangji pulo tangte Kachingrum pulo tangte labangke aphai ongdung nangji pu aphan. Lasi halabangso ahut kedamtang MP election along angthek langdamlo pulo tangte BJP alongsi chingrum huplo. Karbi atum, Inglong aso atum lapen kaprek kaprek atum ta BJP alongsi chingrum huplo. Lasi APHLC asong pen lam kepon abangke jongsi chingrumpetji pulo tangte hala BJP along kachingrum dam hup a-Karbi atum aphan ilitum vanthek nangji. Haladak pen pache-osi pu vanthek nangji, kali pulo tangte halatum pen amat chingrum thupet abang methumuji pu abang. Athema kachingrum pulo tangte chingrum chom, chingrum chom abangke nahok ta lele. Ilitum kadokave chingrumpet pulo tangte ongdung, majority ongdung atum abangke kachingrum akenangsot pusi isi alamthe kapaklang. Lapuson BJP aphan vote jok nang, BJP aphan pahai nang pu abangke lake kelet kelak pen ta ilitum ningjeje labangso alam abangke. Seta halahai alam abangke chong-iklo, ASDC asong pen chingrumpet nang pu amei kepha abangke neli ahin pen ta chorolo. Pini arni ta chorolo. Seta nelitum ahin pen karju nangji mate kethan kapaklar nangji alam ke lapu-anlo, labangso alam klar ke lake rat aphan lapen ASDC asong aphan. APHLC asong pen ke kopima kemang klardaklo, lapen labangso akemang atengsi arjap thiplo. Lasi pini arni ta APHLC asong pen abangke chingrumpet nang pu abang ta lake kroi peme. Seta nelitum ahin pen abangke lahenlo, jongsi chingrumpet nangji pulo tangte nelitum ahin pen kamatha, Karbi Anglong arlo council election along abangke Karbi lapen Inglong aso atum ansi vote jok longchot nangji, election thur longchot nangji, longle phelang ta longchot nangji, voreng avarsai ta longchot nangji pu abangke ASDC asong pen ta ningje dak abang hai nangpo. Jongsi la ningje dak hailo pulo tangte nelitum ahin pen ke kachingrumredetji abangke thangnat alam ta avelo. Labangso alam abang nelitum ahin pen paklar dak ingtung. Lapen jongsi ASDC asong pen labangso alam jongsi ningje dak haihe lapen Topon Sur asonson aphan jongsi ticket pipon bomlang pulo tangte nelitum ahin pen abangke kachekroidun sungkrungji. Kachingrum kangchungte pu alam abang kali. Athema nelitum akachesong kecheng pen amatsi rat aphan kepon, rat aphan kethan kimo amatsi lahenlo. Council election along a voter list along ke Karbi lapen Inglong aso atum amen si dochot nangji pusi nelitum ahin pen rat aphan kethan kimo. Lapen lason than mumdet aphi, non jongsi nelitum ahin pen la Topon Sur aphan asonson ticket pipon bom asong pensi nelitum ahin pen chingrum pon thurong pulo tangte nelitum ahin pen amatsi rat aphan abangke kapamanghu kachongthui asonsi mandetpo. Lasi APHLC asong pen eklardaklo, ha kecheng pen kopisi kemang ma, kopi alamthe pensi rat aphan kejapon ma, halabangso atengsi arjap thippo, lapuson atengsi doverpo. Lasi APHLC asong pen abangke kedamtang MP election ahut sitame election manifesto along sitame klardak pensi ketoklo. Voter list along ke Karbi lapen Inglong aso atum si dochot nangji. Lapente keche aso atum aphan longle apatta abangke ingthan nangji, cancellation of land rights pu abangke tokdaklo. Lapusonsi kaprek kaprek Inglong aso atum ansi longchot nangji pu abangke klardak pensi election manifesto along tokdaklo. Lasi lapuson thotsi ASDC asong pen sitame alanglitum election manifesto along labangso alam klardak pen tokdak hai nangpo pu abangsi nelitum ahin pen abangke lam klarpilo. Arlo arlo pen akemang abangke nelitum ahin pen abangke chedondun thekthelo. Non abangke kopima kemang, kopima kachesong, ilitum klardak pen rat aphan than nangpo, lapen kopima kethan, halabangso atengsi ilitum klem nangpo. Election manifesto along tokdak hai nangji pu nelitum ahin pen kaningje athe kopilo. Athe abangke Karbi Anglong along jongsi regional party, mate along kaprek pusitame regional party pu jongsi chipudamji, chehokdamji pulo tangte, ladak Karbi Anglong alamthe aphuthak, dak akhei barim atum aphuthak, akemang lapen akar-i halabangso aphuthak abangke ningje dak hai nangpo. Athema regional party atum jongsi ningje dak haihe, klem dak haihe pulo tangte komatlo klem nang kente. National Party atum tong klempo ma, ma komatlo. Labangso alam abang dokok titi. Lasi nelitum ahin pen akamatha ke lahenlo. Regional Party jongsi chipudamji, chehokdamji Karbi Anglong arlo pulotangte ladak Karbi Anglong arlo akhei barim, akhei so atum, akemang, akar-i, akesung aphuthak abangke ningje dak hai lapen chesong dak hai nangpo pusi nelitum ahin pen kematha. Nelitum ahin pen mate APHLC asong pen lamvoi kipi nangji an ke pi-etlo. ASDC asong pen kethom arni lam arjan paklanglo. Lapen throk arni tame lam arjan paklanglo. Halabangso alam arjan hini along kopipi alamsi APHLC aphan kebok ma, halabangke nelitum ahin pen lamvoi pithailo. Non abangke APHLC asong pen kechengsi alam arjan kapaklang ahut nelitum ahin pen karju do, halabangso alamvoi longlelang. Alamvoi kelonglelang abangke lahenlo. Akehai Jotson Bey ahin pen APHLC asong aphan karbok abang lapu henlo. APHLC asong pen abangke hemprek nangji pu ningjeje pusi kipu. Alam arjan ilitum langsinang puthot. Hala J.I. Kathar abangke lake hemprek nangji pusi ningjesi ningjeje. Sixth Schedule si pangtang nangji, lahelo kethena ajakong lo puta. Lale kethena ajakong puta America asor ta lasi chithi dun re pule. Narendra Modi ta lasi chithi dun re pule. Ilitum arjulong-etlo. Akehai Jotson Bey pensi ningjeveklo Kopili a-constituency along amei ahut. Lasi nelitum ahin pen puthot arjuthulo non batai isi. Akehai Jotson Bey ahin pen mate ASDC asong pen APHLC aphan hemprek hanghe pu alam karbok abangke ahok kali. Lasi labangso alamvoi abangke nelitum ahin pen abangke APHLC aphan pinangji pusi nelitum ahin pen abangke hanglo. Lasi halabangso alam nangkarbok along APHLC asong pen abangke lamvoi pi-etlo, lamklar pi-etlo. Athema APHLC asong pen abangke talk show kedo lokta ingdeng 100 ra non abangke 64 an angdeng le-etlo. Puvoiphit sita labangso autonomous state aphuthak abangke pini arni an chethan ponbomlang lapen nelitum ahin pen abangke kekroi abang lahenlo. Sixth Schedule lapen autonomous state abangke lahini abangke dovek nangji jongsi khei lapen longri reng nanglang pulotangte pusi nelitum ahin pen kekroi. Nelitum akamatha ideology abangke lapuson henlo. Lasi labangso alamvoi nangkipithu thekthe ASDC asong pen abangke lake nelitum ahin pen abangke nangthak movedetlo pusi nelitum ahin pen kekroi ponpo. Lapen adunthu abangke akehai Holiram Terang, halabangso ahut ASDC ameiphu kedobom ahut alangli ahin pen 24 plus asong atum kachesongbom voter list along Keche aso amen ingthan nangji lapen Karbi lapen Inglong aso atum amen si dochot nangji pu kachesong ahut akehai Holiram Terang ahin pen labangso akachesong chokche lapen Keche aso amen ingthan nangji pu abangke lake chokche lele pu kaningje alam karbokdun aphuthak nelitum ahin pen akehai Holiram Terang aphan nelitum ahin pen chokche pu jongdamlo. Lapen ASDC asong pen aphi keklemthu abangke Topon Sur aphan ticket piponthudet. Labangso aphuthak ASDC asong pen pini arni anta lamvoi nelitum ahin pen longlelang. Lamvoi nangpipedet abangke kopilo, nelitum ahin pen kamathaji abangke ASDC asong pen abangke Topon Sur aphan ticket le pisita chok pusi kamatha pusi nelitum ahin pen kematha ponpo. Lapen voter list along pen abangke Keche aso atum amen ta dobom nanglang pusi ASDC asong pen kamatha pusi nelitum ahin pen kematha ponbompo. Lapen Topon Sur aphan det kali, nelitum ahin pen kejong ponthu abangke non kedobom Kopili a constituency along MAC Pawan Kumar. Alangliphan sitame, alangli a career, political career kecheng abangke ASDC asong alongsi kecheng. Lasi hadak pen nangchenglo, non pini arni BJP asong pen ticket longlo, alangli MAC mandetlo. Lasi pini arni MAC mandet, ASDC asong pen aning kache-oi ma, mate aning si karong ma, mate alanglitum klem thekserlo pusi chimathaji ma. Sitame nelitum ahin pen pini arni an abangke ASDC asong aphan jongdet aphi, ASDC asong pen labangso alamvoi longlelang. Lamvoi longlelang pulotangte nelitum ahin pen kamathaji abangke ASDC asong pen abangke Pawan Kumar aphan alanglitum chopathe theklo lapen BJP aticket pen MAC pamandet abangke mesenlo pusi ASDC asong atum chematha pusi nelitum ahin pen kekroipon nangkokpo. ASDC asong pen APHLC aphan lamvoi nangkipi abangphu aphan setame neli ahin pen karju kangtung abangke alangli methang amatsi aphrang ke 24 plus asong along ta inut asong japolo. 24 plus along asong japo pulo tangte klardak pen kachini nangji alam abangke voter list along Keche aso amen ingthan nangji lapen Karbi lapen Inglong aso amen ansi dochot nangji pu kachesong along alangli ta inutlo. Lasi non alangli ASDC asong along vangthulo. Asong kachelar abang le nelitum ahin pen akasiksak kali. Sita aphrang kamatha lapen non kamatha abang prekdak. Athema non alangli karjap asong along abangke Topon Sur aphansi ticket kipi. Lasi alangli ahin pen hala Keche aso aphan voter list pen amen ingthan nangji pu along pen non kevangthu abangke Keche aso aphan election along pahai nangji pu alongsi alangli karjapthu. Lasi alangliphan ta nelitum ahin pen abangke arju nangkokpo. Kopi apotsi Keche aso aphan voter list pen amen ingthan nangji pu pen non abangke Keche aso aphan election along pahai nangji pu along arjap ronglo. Lasi non kejutsi alam abangke APHLC asong pen abangke lamtha kipiji ke lahenlo. Non malom atomon abangke rat atum regional party jasemet pet ASDC asong lapen APHLC lahini asong abangke chingrumpet nangji pusi aning kehang. Lasi labangso rat aning kehang along APHLC asong penta aning hanglo kachingrumpetji aphan abangke sitame mohet jong kipupon asonsi nelitum kamatha abangke Karbi Anglong arlo regional party pulo tangte ladak a-Karbi lapen Inglong aso atum akemang voter list along pen abangke Keche aso amen ingthan nangji lapen longle phelang ajakong mate land rights mate longle apatta abang ingthan nangji. Laheihui akemang abangke ASDC asong pen abang ta ningje dakhai nangpo lapen election manifesto along sitame laso bangso alam abangke paklang dakhai nangpo. Anlote penap pen amat ta APHLC asong pen abangke ASDC asong pen kachingrumpetji aphan thang kasiksak ave. Seta jongsi ASDC asong atum pen arlo arlo pensi keklemji lapen ningje dakhai he, klem dakhai he, lapen election a manifesto along ta paklang dakhai he pulo tangte APHLC asong pen abangke kachingrum akasiksak doji. Athema Topon Sur aphan ason son ticket pipon bom lapen song along arpu Keche aso aphan pekpon bom pulo tangte APHLC asong pen kachingrumdun abangke lake rat aphan kachongthui asonsi mandetpo. Athema APHLC asong ha kecheng arni pen pini arni an sitame rat aphan kethan kimumpon abangke voter list along Keche aso amen ingthanpon nangji pu henlo. Keche aso aphan election along pahai nangji pu aphan kali. Lasi nelitum ahin pen ning chethelo, non batai isi ASDC asong pen puthot lamklar lamvoi nangkipi alam arjan along abangke ASDC asong penta Keche aso aphan voter list pen amen ingthan nangji pu abangke ningje dakpo pusi nelitum ahin pen ning chethelo. Lasi labangso ning chethe pensi nelitum ahin penta ASDC asong pen chingrum longpo pu ning thesi nelitum ahin pen pini alam tangte pon petlo, kardom.